Oke, sahabat Deddy Kosmo, kita kembali lagi ketemu di acara Ngobras, Ngobrol Asik Deddy Kosmo. Dan ngobrol asik Deddy Kosmo tentunya akan lebih seru kalau kita menampilkan orang-orang yang memang bagus, benar, kemudian juga dikenal orang. Nah, sahabat Deddy Kosmo, kalau kemarin kita melihat acara ngorok bersama Ustadz Warto atau Wiro QQ, kali ini saya juga akan ketemu lagi dengan beliau, Pak Ustadz Cak Warto atau Wiro QQ. Di sini sebelum saya ngobrol sama Cak Warto, ada teman-teman dulu, kita sapa dulu. Ada teman-teman, ada Mas Slamet, Mas Alek Koplak. Koplak sedikit ya. Oke, ada Cak Isa. Cak Isa, ini seorang pelawak ya. Kemudian juga ada Mas Trisno. Tutul ya, Mas Tutul ya. Oke, Mas Tutul. Kemudian juga ada teman-teman kita. Ada siapa ini? Carmila Angeli alias Ella Majnun. Ella Majnun. Tepuk tangan dong semuanya. Dan juga untuk semuanya yang ada di sini. Dari mana ini? Jamaah Majelis Kompak. Jamaah Majelis Jamaah Majelis Hidup Majelis Nah gitu, itu semangat namanya. Baik, sebelum kita ngobrol-ngobrol, jangan lupa untuk sahabat-sahabat Deddy Kosmo, like, komen dulu ya. Kalau misalkan bermanfaat, share. Share-nya enak banget sih, kayak seperti apa, share gitu. Baik, kita Assalamualaikum Cak Warto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya. Alhamdulillah. Dan kemarin kita sudah ngebahas ngorok Cak Warto ya. Baik. Ngorok, dan juga itu tidak semuanya tuntas tuh ngoroknya. Betul. Dan kita sekarang ini adalah memang acaranya ngorok Cak Warto, khusus ngorok. Siap. Ngorok itu apa Cak Warto? Baik, pada kesempatan pertemuan kita, ngobras kita pada minggu-minggu yang Kemarin lalu ya. Saya telah jelaskan masalah ngorok dalam artian umum. Ya. Kemarin saya katakan ngorok dalam artian umum. Yang pertama, ngorok itu adalah dimana orang pagi-pagi berusaha, bekerja, berjuang, mencari rezeki yang halal dalam rangka menggapai ridho Allah, kemudian pulang sore capek, lelah, kemudian tidur kepulesan sampai ngorok-ngorok Pagi itu ya. makna yang pertama. Makna yang kedua, ngorok itu ada orang yang ketika nazak. Nazak itu menghadapi sakaratul maut. Nyawanya nggak keluar-keluar. Nggak keluar. Sampai ngorok. Ya. Grak, grok. Ngoroknya berhenti baru pules. Inilah pilihan kita. Nah, kita kira-kira kan milih yang mana? Yang ngorok pertama apa ngorok yang kedua? Betul. Tentunya kita dua-duanya nggak milih. Kalau bisa tidur nggak pakai ngorok. Betul. Berbeki tanggane. Kalau bisa mati juga jangan sampai ngorok, ya kan? Kecuali kalau ngorok itu kalau yang banyak utang itu Iya. Gitu. Jadi kita kepengen husnul khotimah. Jadi akhir hayat seperti orang tidur pulas. Amin. Ya Robbal Alamin. Sekarang ngorok dalam pengertian
santri Wali Songo Darussalikin. Ya, coba dalam Ya. pengertiannya gimana tuh? Ngorok versi Wiro Kiyu. Kiyu, ya. Ngorok itu singkatan dari ngopi rokokan. Ngopi rokokan. Ini rokoknya ada, sayang harusnya kopinya sudah siap. Siap. Ini bagiannya sopo? Bagian- Kemarin ada loh. Nggak ada loh. Ini Departemen Perbadogan. Harusnya sudah siap. Ini harus cepat itu kopi cepat dibawa ke sini ya. Iya, Satu itu. teko terus gelasnya itu dibagi-bagi Iya. supaya lengkap. Betul. Ini siapa yang ngerebus air? Ayo Mm-mm. ya. Nanti nggak lengkap. Oke. Acara ngorok ngopi rokok. Ini rokoknya ada, Ya. ngopinya nggak ada. Baik Pak Deddy Kosmo dan sahabat-sahabat semuanya. Alek juga, Alek, Kak Pak Isa, Kaisa. Kak Tuyul, Tutul. Tuyul, Nah, Tuyul, Tutul, oh Tutul. Tutul, oh iya, Tutul. iya, Jangan lucu-lucu. Lawak ada job. oh gitu ya, oh gitu, Cawarto nggak boleh lucu Pak. Kiro Kiu itu serem-serem, tapi saya biasanya serem, cuman karena kondisi sekarang ini lagi mencekam, Ah. kalau saya serem lagi, Ah. ya kan, repot. Nah, Ya. Serem ya. berbicara Iya. dengan serem ini, berbicara soal serem nih, Cawarto ya. Ya. Sekarang kondisi sekarang di Indonesia ini lagi memang menyeramkan nih. Betul. Banyak orang-orang yang memang tidak bisa kemana-mana. Betul. Banyak orang-orang yang memang ibadah juga agak sedikit tidak bisa. Misalkannya ke tempat masjid-masjid atau segala macam itu Betul. tidak bisa. Itu dalam arti kan menyeramkan nih. Iya. Sekarang pandangan atau misalkan makna dari ini apa sih buat Cawarto sendiri? Begini, Pak Deddy Kosmo ya, bagi orang yang beriman, bagi orang-orang yang ngaku Islam, Iya. kan Islam itu artinya berserah diri. Berserah diri, betul. Orang-orang yang berserah diri kepada Allah disebut Muslim. Betul. Sebaiknya menghadapi peristiwa, kejadian, keadaan apapun, serahkanlah segala urusan kepada Yang Maha Kuasa. Mestinya, ya. Apapun yang terjadi di alam semesta ini tidak pernah terlepas dari kodrat dan irodatnya Allah. Betul. Walaupun prosesnya lewat manapun, tetap Allah yang menggerakkan. Betul, betul, betul. Jadi kalau kita mengambil hikmah, anggaplah ini ayat-ayat Allah. Alam semesta beserta isinya, termasuk virus corona yang menyeramkan. Iya. Ini bagian dari ayat Allah. Jadi ayat Allah itu sebenarnya ada dua. Ya. Ya, Apa aja tuh? biar kita paham. Iya, iya. Karena kalau dicundel ayat Allah itu ada ayat yang kitabiah, ada ayat yang kauniyah. Ya. Orang bilang ada ayat yang tersurat, ada ayat yang tersirat. Ya, Nah, tersirat. yang tersurat, yang kitabiah itu yang tertulis di dalam kitab yang kita imani. Kitab suci Al-Quranul, orang cukup dikatakan tidak beriman ketika dia tidak percaya dan tidak beriman dengan apa yang ada di kitab suci Al-Quran. Ini bagi keyakinan umat muslim. Iya. Ya, itu kitabiah. Ya kita baca, kita pahami, kita tafakuri, kita telah ngambil hikmahnya. Kemudian yang hubungannya dengan suasana yang mencekam. Ya, mencekam. Ini kan ayat Allah. Ya. Namanya kauniyah, keadaan yang mencekam. Harusnya bagi kaum muslimin, kaum mukminin tidak perlu ikut-ikutan kayak horor. Oh iya. Cukuplah yang horor itu Cak Tukul aja. Cak Tutul apa? Tutul. Cak Slamet ya. Iya. Heeh. Enggak, kalau mau model Wiro Kiyu enggak perlu Enggak ikutan perlu, horor enggak ya. perlu. Enggak horor lah. Cukup Enggak diwakili. Iya. Ini jangan horor. Ya, jangan Cukup saya horor. aja ya. Iya. Betul. Jadi begitu secara singkatnya seperti itu aja, cukup Iya. tidak usah diseram-seramkan ya. Iya. Enggak usah diseram-seramkan, yang jelas kan yang seram tuh ada satu orang. Iya. Gitu. Tepuk tangan. Dan ya Apa lagi? ini Ya. kan peristiwa menyeramkan ini dimulai dari bulan Rajab, Pak. Betul, iya di bulan Menurut Rajab. pengamanannya Bulan mulai bulan Rajab. Sehingga di bulan Rajab itu orang sudah pasang banner di jalan-jalan, di perapatan, ngundang kiai. Kiainya udah setuju untuk memberikan ceramah Isra Iya. Mi'raj, Hah? tiba-tiba dibatalin. Nah, itu ya imbasnya, Ini dampaknya. panitianya. Panitianya ini